Teknolog YouTube kanalından merhaba arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Gaming Gentere'de satılan PC Hocası GG30 adlı hazır sistemin teknik incelemesini yapacağız. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hemen videomuza geçelim. Dostlar, videomuzu sonuna kadar izleyin. Videomuzun sonunda bir kampanyayla ilgili bir duyuru yapacağız. O da çok güzel bir duyuru. Bilgisayar almak isteyenler ya da bilgisayar parçaları almak isteyenleri ilgilendiren bir konudur. Arkadaşlar, bilgisayarımız tam oyuncu bir bilgisayar ve fiyat olarak da tabii ki yüksek gelebilir size ama ve lakin piyasa şartlarına baktığımız zaman da güzel donanımların olduğunu göreceksiniz. Hemen hızlı bir şekilde bir bakalım parçalarımız nelerden meydana geliyor. Arkadaşlar, PC Hocası GG30 AMD Ryzen 5 3600 işlemcisi, Asus TUF RTX 3060 ekran kartı, 16 GB RAM, 500 GB'lık M.2 SSD'den meydana gelmektedir. Siz de zaten şu anda başlıkta da görüyorsunuz. Öncelikle ilk parçamız işlemci. İşlemcimiz resmi sitesine gittiğimiz zaman 6 çekirdekli 12 konu yani iş parçacı olduğu görülmekte. Temelde 3.6 GHz iken hızlandırmış yani turboda 4.2 GHz'e kadar çıktığı görülmektedir. 35 MB'lık cache belleği olan işlemcimizin 7 nanometrelik bir yarı iletken teknolojisi kullandığı görülmektedir. 65 Watt'lık TDP değerini sizler de görüyorsunuz. Bu da iyi bir değerdir ve 95 santigrattan maksimum sıcaklığı görülmektedir. Aynı zamanda sistem belleğine baktığımız zaman ise 3200 MHz'e kadar RAM desteği var ve DDR4 teknolojisini kullanmaktadır. İşlemcimize dediğim gibi MPK olarak geçiyor. MPK'da fansız ve kutusuz. Sıradaki parçamız anakart. Anakart yine Asus TUF Gaming B450 Plus 2 diye geçmektedir. LAN bağlantımız görmekte, USB bağlantılarımız var. Aynı zamanda display ve HDMI görünüyor. Ve ses kartı var. M.2 desteği olduğunu söylemiştim. 4 parçalı yani 4 seviyeli M.2 var. Bir tarafta diğer de üst seviyesi var. 2 tane M.2 olduğunu görüyorsunuz. Anakartın Yonga seti ise soğutucusu olduğu görülmekte. 4 tane RAM soketi de var üzerinde. Az önce tanıttığım şeyleri burada zaten daha ayrıntılı görülmektedir. Anakartımız AMD B450 Yonga setini kullanıyor. Zaten başlıkta da bunu söylemiştik. 2 tane USB 3.2 birinci jenerasyon ön kasanın önüne giden bir soket yuvası var arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi 2 tane M.2 olduğunu da söylemiştim. Bu anakartımız AMD işlemcileri destekliyor. Yani Intel desteklemiyor. Bilginiz olsun. Ufak bir bilgi olarak söylemek istiyorum. Anakartımıza RGB header başlığı mevcut değil. Yani kasaya gidecek ışıkları, fanların ışıklarını oyunlara ya da müziklere göre ayarlayamıyoruz. Sadece kendimiz ayrı bir kasanın sisteminden, RGB'den faydalanabiliriz. Sıradaki parçamız ekran kartı Asus TUF RTX 3060'ı görülmekte. Overclock 12 GB'lık RAM olduğunu sizler de görüyorsunuz. GDDR6 teknolojisini kullanmakta. 3 tane fanı olması da gayet iyi bir soğutma olduğu anlamına gelmektedir. Ekran kartımızın bağlantılarına bakacak olur isek arkadaşlar, bir tane display burada, bir tane display burada, bir tane de burada. Toplamda 3 display port var. 2 tane de HDMI var. Teknik özelliklerine gelecek olur isek arkadaşlar, hemen sizlere 12 GB olduğunu söylemiştim. Saat olarak frekans değerlerinde 1852 MHz burada boss hızı yani gaming modda çalıştığı görülmekte. Normal overclock modunda ise 1882 MHz'lik bir hıza sahip çıkabilmektedir. CUDA değeri benim çok hoşuma gitti. Özellikle render alacak yani Adobe Premiere kullanacak arkadaşları yakında ilgilendiren bir teknoloji, bir değerdir. 3582 olacak da meydana gelmektedir. Bellek hızı ise 15 gigabit per saniye geçiyor. Bellek arayüzü ise 192 bitlik arkadaşlar ve buradaki maksimum çözünürlük değerinde görmekteyiz. Arayüz olarak dediğim gibi 2 tane HDMI, 3 tane DisplayPort mevcut arkadaşlar. Bu da çok iyi bir değerdir. Ancak buna istinaden maksimum ekran desteğimizi 4 olarak görülmektedir. Önerilen güç kaynağı 750 Watt arkadaşlar. Güç bağlantı olarak da bir tane 8 pinlik bağlantı soketi mevcut arkadaşlar. Gayet de güzel, dediğim gibi açıkçası yani bu hazır sistemlerde dediğim gibi bir önceki bir videom vardı. Dileyen arkadaşlar onu da izleyebilir. Sadece bu ekran kartları için bu sistemler kesinlikle alınabilecek değerlere sahiptir. Bir sonraki parçamız RAM. Arkadaşlar sistemimize 2 tane 8 GB'lık toplamda 16 Viper Steel Silah Patriot RAM'i mevcut. 3.2 GHz'lik bir değere sahip ve gecikme değeri 16 olarak görünür ve Single Kit RAM diye geçmektedir. Ben öncelikle size burada Gaming Genter'in kendi sitesinden göstermek istiyorum arkadaşlar.
Burada 2 yıl garantisi olduğunu zaten sizler de görüyorsunuz. Diğer değerleri zaten sizlerle paylaşmıştık. Dileyen arkadaşlar bu RAM'i aramak isterlerse şuradaki kod üzerinden aramaları gerekmektedir. Viper Gaming resmi sitesinden de RAM'i daha yakından görmek isterseniz diye getirdim. RAM'de RGB mevcut değildir. Onu öncelikle söylemek istiyorum. Ama soğutucusu olan bir RAM. Bu da yüksek çalışmalarda, yüksek performanslarda ısı durumlarında sorunları ortadan kaldırdığı görülmektedir. Yine resmi sitesinden bu RAM'in istiyorsanız PDF olarak da bulabilirsiniz. Bu tarafa girdiğimiz zaman arkadaşlar, ben şöyle bakalım, sağ tuşa bastığımız zaman PDF olarak bize bilgi gelmektedir. Dileyen arkadaşlar buradan da, tabii ki İngilizce, ancak fazla bir şey değil, bir sayfalık bir değerlere sahip bilgiler yer almaktadır. Diğer arkadaşlar buradan da bakabilirler. Yine resmi sitesinde dostlar bu RAM'in ya da buna benzer RAM'lerin, bakın arkadaşlar şurada yazıyor, hangi anakart, hangi işlemci uyumluluğu olduğu yer almaktadır. Buradan da bakabilirsiniz. Ancak dediğim gibi bizimkisi hazır bir sistem olduğu için bizim hani bu tip sorunlar ortadan kalktığını sizler de anlamış olabilirsiniz. Her zaman söylüyoruz, eğer ki bir sistem toplayacaksanız kendiniz, işlemci, anakart ve RAM uyumluluğunun çok önemli olduğunu dile getiriyoruz. Tabii ki bu hazır sistem ya da bu tip hazır sistemlerde bu sorun ortadan kalkmış oluyor. Yani bu işi bilmeseniz bile standart olarak hazır sistemi aldığınız zaman sizin sorunuz da ortadan kalkmış oluyor. Ama siz kendiniz bir sistem toplayacaksanız mutlaka dediğim gibi işlemci, anakart ve RAM uyumluluğuna mutlaka üretici firmaları resmi sitelerinden girip oradaki kataloglardan bakmanız gerekiyor. Bir sonraki parçamız hard disk. SanDisk Ultra 3D 500 GB'lık NVMe M.2 SSD hard diskini kullanıyor arkadaşlar. Yine resmi sitesine girdiğiniz zaman Gaming Genter'e burada 5 yıl garantisi olduğunu sizler de görüyorsunuz. Ben resmi sitesine girdim. westerndigital.online, yani bu hard diskin 500 GB'da seçtiğiniz zaman zaten yine aynı hard diski geldiğini görüyor. Yine burada 5 yıl garantisi olduğu yazmaktadır arkadaşlar. Aşağı doğru indiğimiz zaman ise 500 GB'lık PCI Express ve tabii ki boyutlar yer almaktadır. En önemli buradaki unsurumuz yazma ve okumadaki maksimum performans değerleri. Bu da 2400 MB saniye ile 1750 MB saniye arasında değiştiğini sizler de görüyorsunuz arkadaşlar. Dilerseniz yine resmi sitesinde kaynaklar tarafından veri sayfasını indir dediğiniz zaman arkadaşlar, burada yine resmi sitesinde yer alan teknik değerleri ulaşabilirsiniz. Buradan da hard diskinizi kontrol edebilirsiniz. Burada size bir şey göstermek istiyorum. 500 GB'lık bu hard diskimizin 500 TB'a kadar bu hard diski kullanabilirsiniz. Yani ömrü diyebiliriz açıkçası buna. Sıradaki parçamız kasa. Kasa yine Asus TUF Gaming'in GT301 diye geçiyor. Yine ben Asus'un kendi resmi sitesinden ulaştım arkadaşlar. Kendi resmi sitesine baktığım zaman da ön tarafı bantlı. Hani bu sizin için bir sıkıntı olur mu olmaz mı, açıkçası bu sizin bileceğiniz iş. Ama ön tarafına baktığımız zaman iç tarafında fanların RGB'li olduğunu görüyoruz. Arkadaki egzoz fanında RGB göremedik. Aşağı doğru indiğimiz zaman da gayet yani sağlam bir kasa olduğu yapısını bizlere hissettiriyor arkadaşlar. Ön tarafın özellikle delikli mesh tarafını yapması ise hava sirkülasyonu rahat olacağı anlamına gelmektedir. Aşağı doğru indiğimiz zaman da yine Asus Aura RGB desteği var. Bir de şöyle bir şey var. Bu sistemimizde, yani hazır sistemimizde arkadaşlar anakartında RGB header olmadığını söylemiştim ama kasanın üst tarafına bir düğme koymuşlar. Bu da RGB olayını yapıyor. Yani düğmeye basaraktan renkleriniz değişmesini sağlayabilirsiniz. Bu da çok güzel bir özellik. Kasamızın üst tarafında ise 2 tane USB, bir tane power tuşu, RGB header düğmesi ve yanında reset ve yanında da combo kulaklık ve mikrofon soketi yer almaktadır. Yine kasamızın üst tarafının delikli mesh olduğu ve mıknatıslı bir ızgara olduğu sizler tarafından da görülmektedir. Bu da iyi bir olay. İstiyorsanız ileriye dönük olarak işlemcinize likit bir soğutma yaparak üst tarafa 2 tane fan bağlayabilirsiniz. Bu sayede daha da iyi bir soğutma bize sağlamaktadır. Kasamıza bağlanabilecek fanları görüyorsunuz arkadaşlar. Arka tarafta yani egzoz fanında bir tane 120, üst tarafa 2 tane 120, ön tarafa istersek 3 tane 120 ya da 2 tane 140'lık fan bağlayabiliyoruz. Aynı zamanda radyatör kapasitesine geldiğimiz zaman da yine bir tane arkada 120, önde de arkadaşlar 120, 140, 240, 280 ya da 360'lık milimetreye sahip radyatör bağlama özelliğine sahip.
Kasamız aynı zamanda 4 tane 2.5 inçlik SSD, 2 tane de 3.5 hard disk desteği var. Toplamda 6 tane aynı anda hard disk bağlayabiliyoruz. Bir diğer özellik ise ön tarafta, üst tarafta ve alt tarafta kolay çıkartabilen toz filtreler yer almaktadır. Bu bence çok önemli bir unsur arkadaşlar. Fanlarınızı uzun süre, uzun ömürlü yapabilmenizi sağlayacak bir teknoloji de diyebiliriz aslında buna, ama çok basit bir teknoloji ama çok hayat kurtaran bir olay olduğunu söylemek istiyorum. Sıradaki parçamız Power Supply arkadaşlar. Asus TUF Gaming 550B diye geçen bir kodla yer almaktadır. Benim hoşuma gitti. Gayet de güzel bir power supply. Şimdi bundan sonrasını mutlaka dikkatli dinleyin arkadaşlar. Ben her zaman power supply'a önem veriyorum. Ve size de önem vermenizi her zaman söylüyorum arkadaşlar. Aşağı doğru indiğim zaman da zaten normal örgülü vesaireli bir kablolar olduğunu görüyorsunuz. Fazla bunlara değinmeyeceğim. Ama şöyle indiğimiz zaman da gayet de güzel bir şekilde 140'lık bir power supply fanın olduğunu görebilmekteyiz. İçerisindeki tüm değerlerin, tüm elektroniksel parçalarında iyi olduğunu görüyoruz. Bir diğer özellik ise 80 Plus bronz sertifikası var. Bu da power supply'mızın %85 oranında bir değerde çalıştığı anlamına gelmektedir. 6 yıl garantisi olan power supply'ımızda gönül rahatlığıyla bu power supply'daki parçalarımıza zarar gelmeyeceğini göreceksiniz. Dostlar, power supply'ımızın teknik değerlerine bakacak olursak koruma özelliklerindeki 6 tane koruma özelliği çok önemli, çok da iyi bir şekilde korunduğu anlamına gelmektedir. Buradaki yazan kodların ne olduğuna ilgili hemen şöyle bir size yazı göstermek istiyorum. Bizim öncelikle power supply'ımıza OPP, OVP, UVP, SCP, OCP ve OTP diye 6 tane yer almaktadır. Peki bunlar nedir? İşte aşırı gerilim koruması, düşük gerilim koruması, aşırı güç koruması, aşırı sıcaklık koruması, aşırı akım koruması, kısa devre koruması yer almaktadır arkadaşlar. Bir diğer özellik ise tehlikeli maddeler başlığındaki RoHS yer almaktadır. Peki bu RoHS nedir arkadaşlar? Bu içerisinde kullanılan bütün cihazlar sonuçta doğaya zarar verebilecek bir kimyasal maddelerdir. Bu bir aslında sertifika arkadaşlar. Peki bu sertifika almak için şartlar nedir arkadaşlar? İşte kullanılan yarı iletkenlerdeki civa değerleri, kadmiyum, kurşun, krom gibi değerlerin bu seviyede olması gerekiyormuş. Dolayısıyla bizim power supply'ımız bu değerleri aldığı için böyle bir sertifika sahip, bizleri koruyacak ve doğayı da koruyacak anlamına gelmektedir. Bu arada tabii ki söylüyorum 550 wattlık bir güce sahip. Zaten başlığında görüyorsunuz 550B diye geçtiği buradan aslında aklınıza kalabilmektedir. Bağlantı uçları var, konektörleri ve paket içerisinde çıkan parçalar var arkadaşlar. Tabii ki bunlar bizim şu olayımız bizi pek aslında ilgilendirmiyor. Çünkü biz sistemimizi hazır ve kurulmuş bir şekilde alacağımız için pek fazla da bunlara kafamıza takacak bir durum olduğunu düşünmüyorum. Dostlar, 12.700 liralık bir fiyat var. Sizler de zaten gördünüz. Buradaki olayımız ekran kartı. Benim nazarımda çok önemli. Ekran kartının çünkü 3000 serisinde bir ekran kartı olması ise hani bana şu soruyu artık sormanıza gerek kalmayacak bir ekran kartı. Abi ben falanca oyunda kaç FPS alırım? CSGO'da ne olur? Valorant'ta ne olur? Gibisi gerek yok. Gayet performanslı, gayet istediğiniz yüksek ayarlarda bile sizi üzmeyecek, hatta sizi mutlu edebilecek bir donanıma sahip açıkçası bu hazır sistemimiz. Şimdi ise sizlere bir kampanya hakkında bilgi vermek istiyorum. Bunu yine Gaming Gen.tr üzerine sizlere göstereceğiz arkadaşlar. Dostlar, biz eğer ki sistemi alır isek bakın şurada bir bilgi yer almaktadır. Bu ürünü 16 Haziran ve 16 Temmuz arası alırsanız 305 liraya varan bir geri ödeme kazanın diyor. Bu bir aslında kampanya, Asus'un yapmış olduğu bir kampanya. Sadece Gaming Gen.tr'ye özgü bir şey değil arkadaşlar. Detaylı bilgi için tıklayın dediğiniz zaman ben tabii ki sizin için daha önce bunları yaptım. Şimdi baktığınız zaman arkadaşlar olay şundan ibaret. Bunu da bir bilgi olarak veriyorum. Siz bir sistem alıyorsunuz ya da bir parça alıyorsunuz. Anakart, monitör gibi parçalar alıyorsunuz. Ve aldığınız firmalar da burada yer almaktadır. Şimdi aldığınız ürüne ilgili bir inceleme
gönderiyorsunuz arkadaşlar. Sizin kendi yapmış olduğunuz bu verilen tarihler arasında. Bu inceleme bir formu dolduruyorsunuz. Tabii ki ilk başta bir kayıt yaptırmanız gerekiyor. Ücretsiz bir şekilde. Bu kaydı da yapıyorsunuz. Ben sizin yerinize kaydı yaptım. Birazdan göstereceğim nasıl yapılacağıyla ilgili. Öncelikle şartlar ve koşullar da burada yer almaktadır arkadaşlar. Şimdi bunu yapıldığı zaman bununla ilgili bir kampanya, sonuçta bir hediye veriliyormuş. Parasal değer. Yani bunu aslında alan arkadaşların yaptığı zaman bizim bu videonun aşağısında yoruma eğer yazarlarsa çok da iyi olur açıkçası. Ama dediğim gibi sadece şurada belirtilen ürünler ve parçalar hakkında yer almaktadır. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bunları bu listeye mutlaka bakın. Parasal değeri de yer almaktadır. Kampanyayı Asus'un kendi sitesi yapıyor. Aşağı doğru indiğim zaman nasıl katılacağımıza ilgili bir bilgi var. Geçerli Asus ürünlerine göz atın. Kampanyaya katılan platformda ürünü değerlendirin. Yani hangi siteden aldığınıza bağlı bir şey. Bir inceleme gönderin ve ödül kazanma şansı yakalayın demek istiyor. Bu da çok önemli bir şey. Peki ödüllerden neymiş? 100 TL para ödülü, 20 dolar değerinde Games Plant kuponu diye bir şey var arkadaşlar. Böyle de bir ödül veriyormuş açıkçası. Geçerli ürünler genel listesi burada yer almaktadır. Promosyona katılan platform, yani satın aldığınız platform. Biz Gaming Gentere'den buna baktığım için bunu söylüyorum ama diğer satan yerlerden de eğer ki ürün aldıysanız buradan da bunları işaretlememiz gerekiyor açıkçası. Şimdi incelemenizi hemen gönderiniz dediği zaman arkadaşlar şöyle bir form geliyor ama bu forma girebilmek için üyelik yapmanız gerekiyor. Çok basit bir şekilde isterseniz sizin Facebook ya da Gmail'den de hemen hızlı bir şekilde üyeliğinizi başlatabiliyorsunuz ücretsiz bir şekilde. Sonra bir inceleme formu geliyor arkadaşlar. Buraya almış olduğunuz ürünün seri numarasını giriyorsunuz. Şunu Türkçe hemen çevirelim. Ürününüzün seri numarasını giriyorsunuz. Burada da yukarıda istenen bilgiler üzerine de gidebilirsiniz. Ürün serisini giriyorsunuz. Ürün model adını giriyorsunuz arkadaşlar. Eğer ki şurada tabii ki numara bilmiyorsanız buradan otomatik olarak girebilirsiniz. Kampanyaya dahil olan platformları seçiyorsunuz. Öyle bastığınız zaman arkadaşlar. Ve inceleme adresini seçiyorsunuz. İnceleme tarihinizi buradan seçiyorsunuz. İşte yazarın takma adı vesaire bunları giriyorsunuz ve burada da ödüllere ulaşma için bütün bilgileri tabii ki doldurmanız gerekiyor ve bunu gönderiyorsunuz. En sonunda da size bir geri dönüş yapılacağını düşünüyoruz. Tabii ki bu bir Asus'un yapmış olduğu kampanya olduğunu söylüyorum. Şimdi bir de yasal hükümlülükle ve koşullarla ilgili bir bilgi vardır. Bunu da buraya mutlaka okuyun arkadaşlar. Katılma hakları, katılım konusu ve kuralları, promosyon süresi gibi promosyon ürünleri, ödeme, erken sonlandırma, veri gizliliği, kabul ve diğer bilgiler de burada hepsi yer almaktadır arkadaşlar. Umarım faydalı bir içerik olmuştur. Teknolog YouTube kanalı olarak bize de destek sağlayın. Bir abone, bir like atmanız yeterlidir. Video sonuna kadar izlediyseniz de, buraya kadar geldiyseniz de çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Biz elimizden geldiği kadar sizlere faydalı içerikler sağlamaya çalışıyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Teknolog YouTube kanalı olarak kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.